Lapen India sorkar angbong lamdon kachetok MoS la 2021 chetoklo, halabangso kachetok along nelitum dak Karbi Anglong arat atum an tame hala risim kangtang ke-ot asong atum hamphang asong along nangkachepa-okdun abang ke jokta kroikre pu abang ave ke. Hala ke jokta welcome lo, jokta kroilo, deng pamelo hala ke. Puvoiphit sita halabangso alamdon along hala clause 2.3 mate la seat cap ke lake kaprek kaprek aso atum aphanta lake ingpu-ang open seats pu aphuthaksi chesonglo. Lasi dak ke democratic adet apot bang jok abang phuta kekroikre aphuthak abang ke aning kangsamse alamthe ke kachepaklangji ajakong do. Dak ke the right to show dissent. Sitame dak abang ke itum Karbi Anglong asor tame chesonglo. Laso kachesong along abang ke sorkar atum abang ke non abang ke kroikre, arju ingtungte, kopi apotsi kroikrelo. Lake kroikre aphuthak chingki chingvaisi pangsam nangji pu ke mathathe. Hala kekroikre ase masi arju ingtungte lapu-an si dak ke sorkar atum democracy pu aning angthin masi avepin khangjang lapu-an lo. Anke case pichoklo kachesong abangphu atum aphan. Case pichoklo, case along kopilo kapabon abang ke sorkar akhi kapeheno, public property mate government property kapeheno pu. Halabangso tyre ke lake sorkar lake nam kalidet. Laso tyre ke lake komatne abangphu si amethang hem pen kevansi ekai ke lake. Jok akhi ta peheno ne ke. Kopi apotlo lapu-an ke kephlung varet, lapu-an kenep a-case pabon varet ke ante lake. Komatne aphan tong pasiksak varet ma, komatne aphan tong dak kitum dam oi-oi det ma, komatne aphan tong kapathilot ma, kopilo kevi ke. Thangta vive ke ante. Lasi dak abinong abang ke sorkar atum aning hang aling klempo, hala dak abang ke jokta aning kangsamse alam abang ke chepaklangdundedet nangpo. Kadokave ta ingsamri, ari chekok her, akeng chekok her si kroidun lap nangpo, lapu-an si sorkar atum kamatha mati. Lasi lapuson aning angthin abang ke lake Karbi Anglong arat ke kroikredet nangji. Sorkar atum klemlo, hala keklem along kopima kechokche akeng kam tin ta ilitum ke jongdunji ajakong do, a-right do pusi itum jongdunbom nangpo lake, sang nangnelo ilitum. Halaso MoS 2021 aphuthak kachedondunde, kachepaklang, kachesong pen ajok dak Diphu thana along case pabon choklo, labangso case abang ke 294/2021, laso case pabon choklo, lasi laso case dokok apotsi Guwahati High Court along anticipatory bail aphan hadak choningri damlo, lapen High Court aphi ingsai kadokave masi non abang ke interim bail si nangpilo. Lasi pini pen abang ke nelitum Karbi Anglong dak nangchelelo, kachepatu dam nang ahir ingtangraklo, non ke nangchelelo apotsi non abang ke puthot Karbi Anglong arat pen chingki chingvaisi puthot la sorkar atum kechokche kelele along ilitum kejongdunji kachesongdunji aphan ke puthot jakong chepharangdunpo pusi nelitum ahin pen puthot nangchesun thulo. Nanglitum aphan bang ko-an amen lo la lamhoi kepi ke? Bangphli. Dak ke Litsong Rongphar dolo, Roton Terang dolo, Angtong Ingti dolo, lapen Avinash Ronghang. Lapen others puta ketok ta do tame amen sungsi lapu-an abang ke. Avinash Ronghang aphuthak abang ke nelitum alangli jail jangchoklo, dak nepponcheklo alangli aphan ke, lasi alangli non ala kaprek a-ukil aphansi alangli kachiki. Nelitum kachiki ukil akaprek amatsi non nelitum nonsi hong nangchonlang mati, jodi nonsi tarlipdun nangkokpo, kopusonsi a-bail kachekhangchek ma la nelitum langdun nangkokpo lake, non amat than dak thekthedetlo. Lamhoi kepi abangphu abang ante dak Officer amatsi case kipi he. Puvoiphit sita nelitum kachini ateng pulo tangte lake Team Karbi Anglong atum akechutso ajoine pensi lapu-an nangkireng katarlip varelo. Pupe te lapuson ke dobomlo ke. Aphrang ta case ave lapuson ke. Thang public property peheno-ne, thang peheno-ne pin bang aphan pasiksaksi pin ke case ke ave. Lasi lake Team Karbi Anglong atum, Karbi Anglong asor asi keberji aphansi laso case ke pabonlo. Itum kachini ateng ke. Tanglo. Bail longlok pen non Karbi Anglong nangchesunlo. Lasi non nangkachesun abang puthot dak Karbi Anglong arat along puthot nangkachetodun thuji lapen labangso ilitum kekroikre aphuthak, sorkar aphan kejongdunji aphuthak itum aphrang ansose kepon thuji aphan abang ke chesik chedang-etlo labang ke.